No, I don't wanna talk you. I don't wanna talk to you. Sorry ກ່ອນ. How you do sorry? How you do your hand? How you do sorry? Sorry.